Sebentar lagi akan kita dengarkan bersama. Mari kembali kita luruskan niat bahwa hadirnya kita di tempat ini tidak lain dan tidak bukan untuk mengharap rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui tunainya kewajiban kita menuntut ilmu agama. Maka mari kita berdoa bersama, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, kepada Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Qurtubi, ta'ziman wa takriman, waktu sepenuhnya kami haturkan. Sallu ala Nabi Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفتاح الجواد المعين على التفقه في الدين من اختاره من العباد. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تدخلنا دار الخلود، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم شفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من آمن به، أما بعد. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh Zurriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam di mana pun berada. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, guru-guru agama, para asatid dan asatidah, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha kampung di mana pun berada, wabil khusus kepada Zurriyatul Rasul dan guru-guru kita yang telah berhadir di tempat ini, yang ampun maaf lah, kada ulun sambatiakan tunggal ikungan karena kada tahu, teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan seluruh zuriyah Rasulullah dan guru-guru kita dipanjangkan umur, sehat wal afiat, dimudahkan segala urusan, kabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian yang ulun hormati, yang sama-sama kita hormati, seluruh jajaran aparat pemerintah di mana pun berada. Wabil khusus yang berhadir di tempat ini, ada Bapak Camat, ada dari TNI nih, tulisannya lah, kada tahu sambatannya, ada tahu polisi, Polres, dan yang lain-lainnya lah, yang mohon maaf jua kada bisa ulun sebutkan satu persatu. Kita doakan mudah-mudahan seluruh aparat kita dipanjangkan Allah Ta'ala umur, sehatkan badan, dan dimudahkan segala urusan untuk mengerjakan tugas-tugas bubuhan sidin. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita hormati dan menjadi kebanggaan, alhamdulillah, telah berhadir di tengah-tengah kita, ini suatu kebanggaan gasan kita, perwakilan negara Indonesia, orang Kalua, nah, salah satu qari internasional, yakni Adinda Muhammad Najmi Al-Faruq. Ini suatu kebanggaan lah, suatu kebanggaan. Orang Kalua nang mewakili negara kita nih, bukan kecamatan ya dah, lain kabupaten, lain provinsi, tapi kelasnya sudah internasional. Yang kita doakan mudah-mudahan Adinda dipanjangkan umur, sehat wal afiat, kabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan daripada beliau. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian siapa lagi nih? Bingung lah. Hadirin wal hadirat, alhamdulillah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini, pertama-tama yakni untuk saling bermuajahah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna di antaranya adalah untuk saling menyambung tali silaturahim. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat, acara pada malam hari ini yakni acara halal bihalal relawan wilayah selatan. Acara halal bi, tahulah pian apa arti halal bihalal tuh? Nih. Ulun jujur aja nih pertama kali ngisi acara halal bihalal ini. Rasanya buhan pian mulai pabila mau menghubungi ulun? Lawas, ulun auran, auran kada kawa, auran, auran. Auran kan emang auran ulun dari Ramadan tadi auran sampai Syawal tetap dihubungi buhan sidin. Ya mau kada mau alasannya ada lagi karena urusan sudah beres. Jadi acara halal bihalal aja. Ulun saprah amal kah? Kada aja halal bihalal. Ulun bingung halal bihalal ini nangapa? Buka-buka kitab kada tahaga. Nah, bingung lo. Bujuran tuh sampai mutalaah ulun. Apa aja kan halal bihalal ini? Mencari dalil lagi gasan referensi ceramah nih. Kada dari kitab. Bingung ulun di mana. Ini kalimatnya bahasa Arab, tapi kira-kira orang Arab pun tidak memakai. Halal bihalal. Takuni kakawanan, oh halal bihalal ini biasanya ujar buhannya acara itu diadakan setelah hari raya Idul Fitri. Oh, julun. Jadi bagiannya kalau handak merujuk arti halal di sana, rujuk ke kamus bahasa Indonesia. Ulun cek, oh ini kah maksudnya halal bihalal. Dalam artian itu apa? Arti halal bihalal ini ibarat kita ambil di Quran tuh banyak dalil lah. Tapi di antara nang kawa kita cocokakan maknanya, mungkin hafal insyaallah barataan. Nang dalam Al-Quran tuh Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani, wahlul uqdatam min lisani." Itu asal kalimatnya halal. "Wahlul uqdatam min lisani," lepaskanlah ikatan daripada lisanku. Artinya itu doa Nabi Musa waktu handak menghadap Fir'aun. Jadi ilat, lidah, lisan seolah-olah itu diikat, itu minta lepaskan supaya lancar bapender. Jadi bahasanya halal bihalal ini tujuannya apa? Tujuannya untuk mengurai sesuatu yang kusut, apa, menghangatkan sesuatu yang telah dingin. Itu. Dalam artian apa? Kita Ramadan tadi puasa, taraweh, apalagi baca Quran. Nah, sudah tuh beres. Pas di bulan Syawal nih pinanya inda dingin. Nah, itu perlu dihangatkan kembali. Itu di antara salah satu makna halal bihalal. Itu dengan urusan kita ketakwaan kepada Allah. Tapi halal bihalal di sini dalam artian itu adalah mengurai sesuatu yang kusut. Ini halal bihalal ini dapat kita maknakan saling memaafkan. Hubungan kita nih lah bersosialisasi. Jangankan pian nih, ada Kalua nih kecamatan kah kabupaten? Hah? Kecamatan, jangankan sekecamatan, sekampung. Kada usah sekampung, se-RT, kada usah se-RT, behigaan rumah, kada usah behigaan rumah, sarumah. Itu pasti ada sesuatu yang kusut antara anak lawan kawitan, antara laki lawan bini, antara mintuha lawan minantu bila serumah. Itu pasti ada sesuatu hal yang, apa jar orang tuh, kusut, nang mungkin kada cocok apakah. Nah, itu perlu diluruskan. Jadi halal bihalal nih bahasanya tuh apa, mengurai sesuatu yang kusut. Bahasanya tuh di sini kita baampunan, bamamaapan. Ini apa acara di sini nih? Nah, nang maadakan nih bubuhan relawan lah. Mantap semboyannya nah. Begawi basamaan, bakula salawasan. Itu semboyan kenapa? Hah? Apa? Semboyan bungas tuh. Begawi basamaan, bakula salawasan. Nang ngaran orang begawi basamaan tuh kan pasti ada hualnya. Tapi apapun permasalahan bisa-bisa saling mengenyampingkan. Nah, tatap bakula salawasan seolah-olah bakaluarga. Jadi halal bihalal ada di kitab. Nyatakanlah. Tapi nyatakan, ini ulun kada apa kan membahas kalimat itu. Karena kita ni, mau kita ni Kalimantan, fanatik luar biasa agama, tapi sudah kemasukan aliran-aliran nang inda tasumbalit. Nah, tasusulait sudah. Halal bihalal nang apa, acara nang apa ngitu ja, kadada dalam Islam, bujur, kada salah kada. Nya wahini banyak nang apa yo, nang inda mahual ja, haul dihualnya, maulid dihualnya, apalagi halal bihalal nah, cari ada hadisnya ada dak, Qurannya ada dak. Halal bihalal ini sekedar apa nang memang adat mulai dahulu sudahlah, mungkin siapakah memulai bubuhan tutuha ulama kita Indonesia nih maadakan acara ini halal bihalal. Maka ada dalilnya ini adat. Arti adat itu apa? Kebiasaan. Kawalah dijadiakan hukum. Boleh. Kalau kita ngaji usul fiqh, al-adatu muhakkamah. Adat kebiasaan itu kawa dijadiakan hukum. Tapi syaratnya apa? Ma lam yukhalifu syariah. Selama itu kada menyalahi daripada syariat. Isinya halal bihalal, baca maulid tadi, masya Allah. Nang mana kita tahu baca maulid ini bukan gampang. Kalau kita uraikan dalil kada mau waktu. Sabuting dalil ulun coba membawakan, silakan buka. Nang pondokan pasti baca kitab tuh. Kitab Hasyiah I'anatut Talibin juz ketiga. Biasanya orang-orang pondokan pasti membaca kitab Syarah Fathul Mu'in. Buka di dalamnya I'anah Syarah ya apa Hasyiah I'anatut Talibin juz ketiga. Ini kitabnya empat jilid. Itu ada di antara perkataan, "Quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullahu birrahmah." Tidak adalah rumah atau masjid atau tempat apapun nang dibacakan pada itu tempat akan maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan, kecuali para malaikat mengelilingi dengan ahli setempat. Wa ammahumullahu birrahmah, dan Allah Ta'ala mencurahkan, menghujani tempat itu dengan rahmatnya. Itu satu, matinya setiap orang baca maulid itu usahakan bilanya kada ada tugas duduk dangarakan. Nah, itu tuh. Di antara maulid pembacaan Al-Quran pulang acaranya. Di sini menyambung tadi silaturahim. Jadi isi halal bihalal ini bagus saja. Nah, bagus saja tuh. Lain misal isinya tuh ada maksiat, oke lah. Bet handak betentangan tuh. Nah, jadi kalau kuai kana buhan pian tuh nah ada kaina nang inda mahual-hual, nang apang tulak acara halal bihalal tuh ja, tuh kadada di Quran di hadis. Nah, sadang manusia tuh, tuh umpat aliran subalah sudah. Nah, ada bagayaan tuh pian. Banyak pian, Hulu Sungai tuh banyak nang kaya itu. Rancak terkadang mendebat bubuhannya ngitu. Nah, hati-hati lah deh. Jadi aman masalah itu, acara tuh aman. Kemudian masalah maaf memaafkan tuh rasakan ya kita masing-masing lah. Kita membahas acaranya di dalam saling memaafkan. Kada salang kita bubuhan seluruh relawan. Ini nang hadir ini umpat acara nih nah. Nang sa-RT, sakampung, sedesa, sakacamatan, sakabupaten, bahkan julun nang sarumah tuh bahualan ada. Dengan acara halal bihalal ini apakah bahasanya tuh akan memberi bekas kepada kita supaya memaafkan kesalahan-kesalahan manusia nang lain? Ini nang kita bahasanya tuh jadi apa yo lah? Jadi apa leh? Jadi tamparan gasan kita hadir ke acara kayak ini. Masihkah kita menyimpan sangkal lawan orang? Oh, berat pian lah, berat. Anak lawan kawitan tuh bisa bahantam. Laki dua, dua laki bini sudahnya kada kawa dikisah, tiap malam bakalahi. Apalagi macam-macam ai. Nah, mungkin sa-RT bahual. Nah, itu bagaimana caranya bulik dari sini nang buhan pian ada basasangkalan tuh bisa memaafakan kasalahan nang saikung-saikung. Mungkin di lingkungan sini nah ada bakas tapahual, ayu bamamaapan. Jangan sampai ikatan tuh terputus. Itu kaya apa caranya? Memang berat lah, nang ngaran kita manusia ini, mohon maaf, nang hadir di sini, nang mana merasa dirinya jin, silahkan angkat tangan. Adakah nang merasa jin? Atau nang merasa malaikat, silahkan angkat tangan. Adakah? Nah, manusia kalau berataan. Manusia inilah asal kalimatnya tuh nasiya, lupa. Artinya jar ulama, summiyal insan li kathratil khata wan nisyan. Dingarani, diberi nama itu manusia karena banyaknya salah dan lalai. Wajar banar kita terkadang menyakiti orang, terkadang sengaja, terkadang kada sengaja. Tinggal kita aja handak memaafkan kah, kada kah. Nya hual tu macam-macam, ada masalah pander, ada masalah usaha. Itu pang dah. Tapi tinggal kita handak memaafkan kah, kada kah. Masalahnya kada gampang lah. Nang ngaran memaafkan ni kada gampang. Bayangkan lah pian misal biasa ditipu orang duit 50 juta, bah sangkal hati tu. Terkadang kita kada pernah melakukan sesuatu hal itu ini, ada nang manyambati, memfitnah macam-macam, sangkal kah kada kah? Ya itu pang sudah nang ngaran hidup. Kada kawa kada, pasti ada nang istilahnya tu disakiti orang atau kita kada sengaja menyakiti orang. Ini nih, matinya ujar Imam Syafi'i lah. Ada di salah satu perkataan Imam Syafi'i, ridhan nas ghayatun la tudrak. Ridhonya manusia, supaya manusia katuju barataan kepada kita, ghayatun, kalau ngitu kita jadikan tujuan, ghayatun la tudrak, sampai kapanpun kada pacang kawa dicapai. Walaisa li ila salamati min sabil, ujar Imam Syafi'i. Dan aku pun, jar sidin, kada selamat daripada jalan ngitu. Ibarat handak kada disambati orang tu kada kawa aku, jar sidin. Matinya, fa alaika ay luzumu alaika, maka atas engkau, jar sidin, bima yanfa'uka falzamhu, dengan sesuatu nang menurut ikam manfaat, perpegangi lagi. Jadi kalau kita mencari bahasa itu supaya kada disambati orang, kada pacang kawa. Itu di antara perkataan Imam Syafi'i. Kalau kada khilaf lah referensinya tu Hilyatul Auliya juz 9, buka situ. Kada salah ulun, asa ingatan situ ada. Nah, jadi bahasanya tu apa? Apalagi kaya buhan relawan nih, nah, ini masya Allah lah, relawannya apa bukan main perjuangannya. Dangarakan aja pian, nang takadang bubuhannya balalajo, padahal memati api itu. Apa, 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 yang muntung. Nah. Pian kada gampang lah jadi buhan relawan ini. Bila kukurang kandel talinga bisa baampih. Ayu ha pian. Nya kaitu pang sudah. Nah, matinya kita ni mohon maaf lah, mohon maaf banar. Siapapun orangnya, apapun profesinya, apapun gawiannya, selama kada melanggar syariat, kadada nang sempurnanya, pasti ada cacatnya. Tapi mohon maaf, jangan dipukul barata. Contohnya, relawan ni terkadang nang rancak ai kan muntung-muntung tu relawan ja daripada kapada baramian wara, ada nang mabuk, eh, barataan lah mabuk. Ni mohon maaf lah, ulun kada membela relawan kada, tapi di perjuangan bubuhannya tu memadamkan api, terkadang kebanjiran, macam-macam tu. Tadi, jadi muntung ni nah, terkadang hati-hati banar kita, ya Allah lah. Nang, ya ti, itu pang dah. Nang dasarnya, di dasarnya kita ni terkadang katuju, apa yu, maliati apapun nang kalakuan orang itu, kalakuan buruk orang maksudnya. Nang maulah doa kada dikabulakan. Salah satunya tu, bila orang tu katuju mencari aib-aib orang, awas lah hidupnya kada pacang tanang, satu. Nang kadua, doa lambat dikabulakan. Bukan tanpa dasar ulun bepender. Silahkan pian lah kalau mencarinya tu, di antaranya dalam kitab Jawahirul Lu'luwiyah, Syarah Hadis Arba'in Nawawi. Di sana ada di antara perkataannya Ibrahim bin Adham, Imam Ibrahim bin Adham. Jadi Ibrahim bin Adham itu, wa hukiya anna Ibrahim bin Adham, dalam kitab itu dijelaskan bahwasanya diceritakan, dihikayatkan bahwasanya Ibrahim bin Adham itu apa, marra bi suqil Basrah, sidin tu bajalan di pasar Basrah, bajalanan di pasar, seorang ulama, orang wali bajalan di pasar. Malihat orang wali ada, fajtama'an nasu ilaih. Kemudian bagerumbung manusia kana sidin. Nah, orang-orang dulu kaya itu. Bila ada guru-guru, orang-orang soleh itu diparaki, gerumbungi. Wa qalu lahu, kemudian berkata, berucap orang-orang nang hadir itu kepada Ibrahim bin Adham tadi apa? Ya Aba Ishaq, wahai Aba Ishaq, ma lana nad'u fala yustajabu lana. Apa nang sebab nang maulah kami ni berdoa tapi kada dikakabulakan? Nah, ini bagus nih lah. Ini contoh orang dahulu mendatangi tuan guru tu betakun urusan akhirat. Ada kita wahini kada datang ke tuan guru, "Guru, adakah amalan supaya kana tarus manimbak buntut?" Nah. Ya, pian rajin tu bila pas ditakuni kaya itu ngalih nah. Gelitiran tangan tu jauh kedua, ngalih ai. Bujuran tu. Nang aneh-aneh tatakunan, napa-napa kah rajin lah. Urusan dunia aja tatakunan tuh. Nangapa kada jan? Datang ka tuan guru tuh kadada batakun hukum tuh kadada. Wahini tuh rata-rata batakun, kandaraan ulun hilang di mana yu kira-kira? Sama mamadahakan tuan guru. Lana nad'u falyustajib, apa nang maulah kami ini berdoa tapi kada kabul-kabul. Jadi ujar sidin menjawab apa? Li'anna qulubakum matat bi asyrati asya. Karena kebanyakan di antara hati kalian mati dengan 10 perkara. Kalau ke-10-nya kita bahas panjang lebar. Di antara nang 10 itu adalah ujar sidin, intabahtum minan naumi fasyaghiltum bi uyubin nas wa nasitum uyubakum. Kalian bangun daripada tidur kalian, kalian bangun daripada guring kalian, kemudian kalian sibuk dengan mencari aib-aib manusia nang lain, sedangkan kalian lupa dengan aib-aib kalian sendiri. Nah, apalagi kena ini kita media lah wayah ini, masya Allah, HP ini nah, musim TikTok, Instagram, Twitter, macam-macam, ada habar-habar langsung taguk. Nah, kada tahu benar kadanya tuh kada tahu. Ini nih, share langsung habar umpat teman ini kiamat kita. Kan tentunya jar Nabi apa? Ala ukhbirukum bisyirarikum. Handaklah jar Nabi buhan ikam kupadahakan orang nang paling jelek di antara kalian, nang paling kada baik manusia tuh kaya apa? Jadi ujar sahabat, bala ya Rasulullah, padahakan ya Rasulullah. Jadi Nabi apa? Ujar Nabi di antaranya adalah al-masya'una bin namimah, orang nang bajalan ka sana kamari untuk maadu domba. Dalam artian tuh apa? Kita wayah ini kada lagi bajalan ka sana kamari, lewat HP kawa maadu domba. Ini nih ngalihnya tuh. Allah lah. Jadi bukan mudah lah, bukan mudah muntung kita jaga lah. Jadi kemudian kembali masalah maaf tadi. Sadar kita manusia itu tempat salah dan lalai, saling memaafkan. Nang ngaran tahu sudah, ngaran manusia tempat salah dan lalai. Jadi belajar ai, belajar musamahah. Musamahah itu memang ditekankan kepada guru dan murid dan kawitan kepada anak dan kepada dua laki bini. Kawa kurang lebih arti musamahah itu kurang lebih. Tapi kita mencoba belajar membuka maaf gasan orang lain. Matinya memaafkan tuh lapah kalau bakas ditipu orang, bakas pian disambati orang, pian bagus-bagus kalakuan disambati orang, dicari orang kaipan, apa, kaipan-kaipan kita, disambati, difitnah, dibunguli, diakali kawan masalah bisnis, ya kaya itu pang sudah. Tapi kalaunya pian kawa memaafakan, balasannya luar biasa larangnya. Handak masuk surga lah. Sadikitannya nang masuk surga. Handak masuk surga kada kah? Kasalahan orang lain. Matinya kaina